这边叫吃什么 chocolate ？chocolate bread。你不是说要吃那个 broccoli， 或者吃那个 carrot 吗？你不是说不吃 ice cream 不吃 chocolate 吗？ ice cream chocolate。你不是说 ice cream 跟 chocolate 跟 soda 是 junk food 吗？ No, I want it. 你不是说不吃 junk food 吗？你说啥？按住。